SS123 connected. Tuan-tuan dan puan, welcome back to my channel. Aku tak bercerita sekarang dekat showroom Laser Motor dekat Bangsa sini kan, which is one of my, I think my favourite. Toyota punya showroom design sangat-sangat cantik. Dekat luar dia pun macam satu bungalow. Okey, aku tak nak cerita sebab seperti video title, hari ni aku akan meraba Vios. Vios ini kan, dulu aku pernah lah, banyak orang cakap lah aku ni condemn sangat Vios inilah, panggil dia produk Vios lah. Sampai sekarang I would say aku tak nak tarik balik perkataan aku walaupun ada A1 SA baru saja lalu, mungkin dia akan bagi tahu bos dia, mamak ni nak condemn lagi. Actually it's not, because today I want to come in this car meraba punya sesi kan dengan minda yang lain. Video itu dah berapa bulan, dah dekat setahun jugalah, sebab kereta ni pun dah dekat setahun juga kan umur dia kan. Dan hari ni aku nak meraba dia dengan minda yang baru, dengan pemikiran yang baru, dengan mindset yang baru. Sebab sekarang dah ada kereta S70, pada waktu tu tak ada. Dan sekarang ada Honda facelift, City facelift kan. Masa tu tak ada, sekarang ada kan. Jadi dalam pilihan sedan di segmen, korang akan pandang ini tak? Ataupun kereta-kereta yang sedia ada sekarang dalam segmen harga 100k-ish. Yelah, sekarang mana ada kereta murah kan, dah lingkungan 100 kan. Proton dah masuk 100, apatah lagi kereta Jepun kan. Kereta Jepun, kereta ini kepada tak tahulah, ada sedikit kontroversi kan. Aku tak nak cerita banyak lah, korang search sendiri kan. But pada hari ini, Vios ini G-Spec, nak raba dengan teliti sedikit jom. Tuan-tuan dan puan-puan, bukan Toyota Vios. Yelah, sebab kereta dah pakai cantik-cantik, showroom dia pun cantik, takkan nak panggil dia nama P. Ini T kot, nampak ni tulis T dekat sini kan. Korang ni pun jahat lah. Okey, nombor satu, di sini tak ada sequencer hanya untuk bontot sahaja. Dan di sini adalah glossy, di mana korang boleh bezakan, dan juga rim kan, di mana korang boleh bezakan yang high spec dengan low spec, dua spec saja, E dengan G. Dan di mana sampai hari ini, I have to be frank with you lah, kalau aku nampak kereta ni on the road kan, aku rasa dia punya design luaran, kita cakap design luaran, dalaman dia nanti cerita lain pula kan. Luar dia, aku rasa, bagi aku personally lah, dengan minda aku hari ini kan, aku rasa sangat-sangat handsome. Kalau aku diberi pilihan lah, kalau boleh lah, exterior design of a car, aku akan pilih kereta ni antara pilihan aku lah. Sebab dia memang handsome, dia memang cantik. Actually it's not too bad dengan dia punya ni glossy black ini, dengan bawah dia pun ada sedikit diffuser, dengan dia punya vortex apa benda itu kan, dia punya LED. Overall the car dengan proportion dia, sebab kalau pada yang tak tahulah, kereta ini adalah kereta fastback, so ala-ala macam nak kereta konti, kereta yang sporty look gitu kan. The look overall, the proportion dia punya kereta, overall car to me, the design, termasuk dia punya buntut, Camon, dia punya buntut pun aku rasa handsome lah. Sequencer dia dengan ini, ini bagi ke add-on overall look dengan dia bawah semua glossy, tak nampak pun satu matte panel punya rubber nampak ni. Ini glossy tau. So everything is painted. So overall it looks very handsome. Itulah pandangan aku lah. Alah, aku pun dah sampai. Jap. Aku nak keluarkan kunci dia. Kunci dia kepada yang tak tahu kan, kalau korang tukar logo ini. Jangan cakap pasal kereta P. Jangan. Ini bukan kereta P. Ini kereta T. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Okey, boleh buka boot dia. Bukalah. Buka. Tapi dia tak naik atas. Dia sangkut dekat situ sebab dia tak ada spring mechanism. Okey, anyway, aku dah sampai. Ini kan, ini adalah yang jenis macam tu. Titik. Okey, titik di mana dia adalah laju pula bongok. Unlock dulu, kemudian buka to confirm that this is already unlock car. Tapi dia tak boleh buka dari sinilah sebab dia punya pembuka dekat dalam. So this one is not upper level premium punya segmen punya kereta. So this one is that level. Kemudian ini boleh buka dari atas, dan dia adalah boot dia, I must say kepada sesiapa yang meminta boot yang lagi besar daripada kereta ini, you are looking at the wrong direction lah. Sebab kereta boot ini, kita tak nak cerita apa yang tak ada kat dalam tu dan apa yang tak boleh buat dekat kerusi itu kan. Kita tak cerita dah. Kita nak cerita pasal boot dia. The boot dia is very the humongous. Let me tell you this kalau ada lagi kereta yang lebih kurang saiz ini boot dia lagi besar daripada ini, bagi tahu aku. Kalau tak silap City pun tak besar macam ni kan. Ini kita kasih tutup. Kepada yang nak tahulah, dia punya 360 is in this segment is the very clearest yang pernah aku jumpa. Okey, aku saja nak tunjuk dia punya. Aku suka. Tapi dia adalah individual 1, 2, 3, 4, 5 biji bulb tau. Dia bukan seperti dia punya lampu ini, di mana boleh tak tunjuk dia punya lampu. Dia tak keluar sebab dia punya ini kan, lampu kan is one straight line, yang di mana tak nampak dia punya individual LED kan. Ini nampak. So bagi aku, kalau dia bukan bagi individual LED, dia macam kereta-kereta yang lebih fancy kan, macam zoop gitu. Dia nampak lebih cantik lah, sebab dia individual ni nampak macam kurang sikit bagi aku. Ada visor, kemudian di sini ada yang non painted.
Di sini pun ada non-painted. Aku baru perasan. I see. Okay. Kemudian apa lagi aku nak cerita dekat depan, dekat belakang? Tak ada dah kot. Okay, kepada tak tahulah. Ini adalah menggunakan sensor yang 90% the same with the Myvi. Di mana dia tak ada menggunakan radar sensor. Kepada nak tahu, hanya Toyota yang upper level, yang Toyota yang lebih mahal, Corolla ataupun Cross, menggunakan radar sensor. Ini tidak. Ini menggunakan double camera seperti sama dengan Veloz dan seperti sama dengan Myvi. Kepada yang tak tahulah. So this one is that kind of, I cannot call it Toyota Safety Sense because it is not Toyota Safety Sense. It is whatever safety sense they want to call it. Jadi kepada yang tahu, tahulah. Masuk dalam kereta sebelum tu, okay, kepada yang tak tahu, this one is the brown colour thingy here. Kalau yang low spec dia bukan leather, di sini ada balut leather, ada sedikit white stitching dan sini adalah cantik-cantik, ada bintik-bintik ini dan everything is yes. One thing I want to say about immediately about here, everything is hard, okay, everything is hard besides here lah. So that is where you need to take note. Dan juga di sini pun bukan yang cantik punya glossy, ini adalah matte finish. Okay, let's start the car. Which is where I know that this one can adjust depan belakang because the low spec tak boleh. I don't understand why Toyota does that. Or can you say it's a Toyota Daihatsu thing, or is it a Perodua thing? I don't know. Di mana hanya high spec saja boleh depan belakang dan juga ada pedal shift dan juga kita tutup pintu. Dan seperti korang perasan, dia punya screen adalah sama seperti dia punya geng-geng. Dan steering pun sama dengan geng-geng. Ini pun geng-geng dia. Okey. Kemudian ini adalah dia punya electric parking brake, di mana geng-geng dia tak ada. So this one is bolehlah buat kecoh sedikit kan, sebab City pun tak ada kan. Apa lagi City tak ada? City tak ada lampu-lampu yang boleh tukar-tukar color itu. Di mana yang kepada tak tahu, kalau korang dah misskan color dia, nampak tak? Kan? Di sini adalah boleh ke depan dan ke belakang, di mana dulu aku tak perasan. Sebab aku nampak dia punya ini adalah nampak macam dia boleh adjust dia punya brightness, di mana aku tak tahulah. Aku tekan, dia macam tukar color, bukan tukar brightness kan. Maybe lah, okay lah, whatever it is. Dan di mana aku nampak kan, this is my, I would say my updated comments about this car dengan minda yang baru, dengan info yang baru setelah aku dah meraba 100 biji kereta sampai aku dah tak ada sampai nafas aku pun habis aku cakap seorang-seorang depan kamera ini dengan mengenai kereta ini kan. Ya, dengan minda aku setelah aku dah meraba melebih 200-300 kereta kan, aku still cakapkan kereta ini is still not the same as dia punya competitors lah. Aku tak naklah cakap yang mana lebih bagus, yang mana yang tidak. Korang nilai lah sendiri kan. Tapi aku cuma cakap it's not the same. Sebab apa yang aku nampak dan apa yang aku pandang dan apa yang dia bagi ini, yes, I must say ada yang competitors yang tak bagi full Android Auto Apple CarPlay. Ada yang competitor dia tak bagi full digital screen dekat sini. You can call it digital screen lah, boleh tukar-tukar apa benda lah. It's still a digital screen. Yes, maybe it's not the best in the market, but it's still a digital screen. Ada geng-geng kompetitor tak bagi. So adalah plus point minus point dia. Tapi di mana yang aku, walaupun aku dah meraba banyak kereta, this car is again come back to my previous review kan, previous meraba session. I would still call this that same car lah. Dia tak ada, pandangan aku mengenai kereta ni tak tukar langsung. It's still the same. Yes, it has a lot of this thing. It has nicer stuff. Screen dia besar, boleh Android Auto Apple CarPlay besarnya. Volume dia is ada di sini kan. Dia tak ada tombol volume dia, tapi boleh macam tu lah. Alamak bodoh. Okay, anyway, so is that thing. And then ini pun adalah yang macam ini, you know. So my comments on this car is still the same. So even though I am a better meraba person, still the same lah. Tengok dekat sini pun tak ada lampu, sini tak ada, kosong, tak tahu kenapa. Passenger kalau wife kau nak tengok cermin tak boleh, dia kena pinjam cermin dekat sini. Boleh tarik tak? Tarik. Nah wife, ambil lah cermin aku macam tu. Atas sini ada cup holder, padded sedikit, at least tak adalah dia goncang-goncang dalam tu kan. Kemudian ada lampu putih, which is very rare to see for a Toyota. This one is not electrochromatic. Vios yang previous pun ada, jadi kiranya kalau ada king silau dekat belakang, at least korang tak disilau. Tapi kereta ini disebabkan tak ada, akan disilau. Kemudian dia bagi dashcam, kemudian ini dia punya sensors. So yeah, that is my thing about this car lah. Aku belum cerita belakang lagi kan. This one is still that same old. Okay, the drive. Let's talk about the drive a little. Tadi aku dah drive, lepas tu aku dah merasa dekat passenger side pun is that car
kepada yang pernah drive, dia punya engine roaring is still there. Is the 1.5 DCT, you know, is the same as the Myvi. Let's not fool ourselves, it's the same thing kan. So korang tahulah dia punya benda-benda, dia punya mekanisme semuanya adalah sama di drive and feel. Tapi apa yang sangat-sangat puas hati adalah dia punya NVH. Tak tahulah kepada owner-owner di luar sana, korang bolehlah komen sedikit kan. Bagi aku duduk sedikit itu, dia punya NVH is very satisfying. Dia punya suspension pun okay, is comparable to mine, is very okay. But the drive, apabila aku behind the steering, tekan minyak, lepas tu aku nak potong orang. Speaking of potong orang, dia punya mode ini pun is very complicated. Tengok ni drive ini kan aku tekan. So short press it becomes power. So if I long press, it comes together, nampak tak? Power and eco. So what is the logic? Kenapa ada dua-dua sekali kan? Mana ada kereta yang boleh power and eco at the same time kan? So the logic here is dia memberikan power kepada engine, tapi dia aircon itu menjimatkan minyak. So it's separate thing. So apabila korang tutupkan benda ala eco itu, long press dia tutup eco kan. So it becomes the power of the engine, and also the aircon, it becomes the normal aircon. So aircon blower korang akan menjadi kuat. Gitu. So if you only, let's say I turn off the so I turn off the power and I remain eco, so it gives the eco engine dan eco punya aircon. So fuel saving. Pelik tak pelik? Complicated tak complicated? Yes, bagi aku pun complicated. Sebab kereta lama dulu, whatever car is, one button sport, one button eco, that's it. Ini bukan, ini nak main benda-benda ala-ala ini. So that is to me is a little bit kepada korang yang suka-sukalah, tapi bagi aku this is a little bit complicated lah, walaupun benda simple kan. Kemudian kita pergi pula dekat belakang dia, di mana which I least preferred for this car lah, kepada yang tak tahu ataupun kepada yang tahulah. Anyone that is above one, I would say, okay, aku 170. Aku punya rambut taklah mencacat, tapi nampak tak ada shadow dekat atas itu? Nampak tak? Dah sangat-sangat dekat. Korang jangan tipu. Kepada yang orang yang di luar sana, sesiapa sekalipun yang cakap kereta ini sesuai untuk orang-orang yang tinggi ataupun orang yang besar sedikit, don't fool yourself. Jangan tipu. Tipu tu berdosa. Okay? This car is not suitable for anyone that is higher than, I would say, let's say seat position yang elok-elok lah. 173, 174. Dah tak boleh dah kereta ini. Memang tak boleh. Kalau contohnya korang nak naikkan passenger ataupun mak ayah korang orang yang tinggi, kereta ini memang jangan korang menyeksakan manusia-manusia lain yang menaikkan kereta ini. That is the unfortunate thing, because it's a B segment car, di mana ada kerusi, ada tempat duduk, tapi ada kerusi, ada tempat duduk yang di mana untuk orang kecil saja. Jadi orang-orang kecil, anak-anak kecil sesuai lah. Bagi aku pun, aku okey sebenarnya. Sebab aku 170, aku pendek. Nasib baik aku pendek. Kalau aku tinggi sikit tak boleh lah. Okay, boleh lah, cukup lah, memadai lah. Kaki pun memadai. Dia semuanya okey. Jadi untuk orang yang besar jangan, orang yang kecil okey. Di sini pula panel dia sangat-sangat sama. Kemudian di sini adalah glossy yang sama juga, ada cup holder satu. Kemudian di sini ada dua poket, 1, 2, sangat best. Poket dia ketat weh. Oh, ketat ni jarang jumpa. Dekat sini ada aircon blower, tapi aircon dia seperti yang kau nampak, tak perlu tipu, memang boleh nampak dengan mata sendiri. Corong dia is very small. Okey, dah lah dia punya aircon kecil. Kemudian dia memakan ruang armrest yang dalam sini tau. Oh mak, dia punya armrest berapa panjang weh. Nampak ni, dan naik ke atas dia sama level dengan bahu. Aku baru perasan. Okey, anyway, dalam ini tengok ni, boleh letak apa? Let's be frank. Sebab banyak-banyak kereta yang ada armrest dan ada lubang dia pun, dan ada aircon sekalipun, dia punya armrest lubang ini sangat besar, tapi ini adalah sangat kecil. So I don't know how they design the car, di mana adanya ini dia memakan pula ruang dekat sini kan. Mungkin lah dia mencorong aircon tu sangat besar, so aircon dia besar. Okey lah, aircon dia agak besar jugalah. Okay, anyway, so dia punya dalam ini kecil, so di mana itu aku tak suka lah. Dan di sini ada Type C. Yes, ada dua, Type C dengan regular. Kemudian dekat floor sini ada sedikit hum. It's a noticeable hum. Let's not tipu ourselves. Aku letakkan kasut aku, dia lebih kurang level kasut aku jugalah. So it's a noticeable hum. It's not a flat one like my previous one. Jadi okay, one more thing lah, kepada yang nak tahu jugalah, tak boleh lipat dan ini tak ada. Di mana tak tahu kenapa, at least bagi satu lah, either one lah kan. At least boleh lah aku rehatkan tangan, walaupun belakang ini sempit sedikit. At least tangan aku tak adalah rasa sempit kan. Tak ada. So aku bukan nak, okay, nanti korang ingat aku condemn pula kan, aku support apa-apa jenama kan. Bukan nak cakap, tapi itulah hakikat dia. So
Nasihat aku kepada korang yang sedang mencari sebuah kereta segmen B ataupun you want to say the B plus, okay, whatever car in this price range, if you want to fetch people, if you are considering to fetch people, jangan seksa orang, jangan ambil kereta ni. That is the truth lah. Kalau korang nak ambil kereta yang lebih besar, ambil lah Corolla, ada Cross, atau kereta-kereta lain kan. Tapi for the rear passengers, for the behind is jangan seksa orang. Jadi teman-teman, kalau korang sukakan video aku, korang bolehlah komen dan subscribe. Oh actually I notice dia punya kamera ini kan adalah dia punya yang latest punya rear camera lah. Okay, ini saya add-on lah, kau boleh tak tahu lah, saya add-on lah, bukan free. Jadi korang bolehlah subscribe dan komen lah dalam video aku kan, sebab aku ni suka meraba kereta dan kadang-kadang mulut aku ni tak boleh tahan tau, aku nak juga mention sesuatu kan. So yalah, thanks you guys so much for watching and I will see you guys in my next video. Ciao. Kalau aku macam tu, dia okey. Lepas tu kalau aku ke depan, dia jauh sikit dekat atas, okey. Wah, ruang dia sangat-sangat besar, tapi apa faedahnya? Belakang aku tak ada support weh. Sakit duduk macam ni long distance, memang tidak lah.